Nyob zoo, ntawm no kuv yog Suav Xeem Xyooj. Hnub no kuv yuav los qhia txog ib qho xov xwm zoo pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus paub hais tias ntawm no yog peb lub xum du le xu khab phaj nyob nab qhov luam Vees Cas. Muaj kev kua mob pub dawb rau nej txhua leej txhua tus nyob rau hnub vas as thiv, thiab peb kuj tseem muaj lub kheej cav kua mob uas thas xab mais, siv sij hawm li ib ob nas this xwb twb yeej kua pom txog li ntawm 30 tawm yam mob uas tshwm sim nyob rau hauv peb lub cev, xws li: ib, yuav kua los rau ntawm peb cov ntshav, seb peb cov ntshav puas nyeem puas daw, seb peb puas muaj ntshav qab zib. Ob, nws yuav kua los rau ntawm peb li laj npus pab txha, seb peb puas muaj pab txha hlav pab txha qis, puas mob pab doos qhov tej. Peb, nws yuav kua los rau ntawm peb li laj npus pab xaj, seb peb li laj npus pab xaj ua hauj lwm puas zoo, qhov muag puas pom kev zoo. Plaub, nws yuav kua los rau ntawm peb li laj npus a vais nyab vab phais nais, xws li yuav kua los rau ntawm peb daim siab daim ntsws seb puas muaj siab khov siab txaij tej. Kua los rau ntawm peb lub plawv, seb peb lub plawv ua hauj lwm puas muaj zog, puas muaj roj qhwv plawv. Thiab kua los rau ntawm peb ob lub raum, seb peb ob lub raum puas muaj pob zeb, puas ua hauj lwm muaj zog lim dej lim ntshav tej. Tsis tas li ntawd lawm, kuj tseem kua los rau ntawm peb lub ncauj plab, seb peb lub ncauj plab zom zaub zom mov puas tau zoo. Thiab kua los rau ntawm peb cov hnyuv, seb peb cov hnyuv puas muaj qhov to nqia ua pob tej. Tsib, yuav kua los rau ntawm lab npus a vais nyab vab pheej yeej pheej xais, tias tej khub niam txiv sib yuav ntev ntev tsis muaj me nyuam yog vim li cas. Rau, nws yuav kua los rau ntawm peb lub nrog cev, seb peb lub nrog cev puas muaj qog phem qog noj ntshav. Yog li ntawd cov niam cov txiv leej twg muaj mob muaj nkeeg xav tuaj kua mob dawb no tsis pom qab no los hu xov tooj tuaj rau kuv tus xov tooj kuv muab tso rau ntawm nab cog ntawm no. Kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus tuaj kua mob rau ntawm peb lub xum du le xu khab phaj ntawm no. Yog li ntawd thaum kawg no kuv Suav Xeem Xyooj tsuas los ntsib nej li no xwb, thov kom sawv daws nyob zoo.